Gbalamɔ sɛi. Ayoma, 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 ayoma. Gamɛi, afi eshɛ ee, afi eshɛ ee, nyɛhaa wɔnyɛɔ jogbaŋŋ. Gamɛi, afi eshɛ ee, afi eshɛ ee, nyɛhaa wɔnyɛɔ jogbaŋŋ. Ŋɔɔ wala ŋɔɔ, ŋɔɔ wala ŋɔɔ wala. Afi naa kpe wɔ, kpaanyɔ anina wɔ ee. Wɔye Gbo, wɔye Gbiɛna, Ashedu Kɛtɛkɛ, Odo ni amaŋfɔ. Afi eshɛ ee, nyɛhaa wɔnyɛɔ jogbaŋŋ lɛɛlɛŋ, afi eshɛ. Ni Ga-Dangme bii ji wɔ ni wɔyɛ Ga Mashi. Lɛɛlɛŋ, afi eshɛ ee, afi aya ni eba nina wɔ. Afi benɛ nɛɛ wɔyɛ wala mli, wɔtee hiɛ fe nɛkɛ. Minyɛmi yoo Naa Shɔmɛ nɛ ni gbalamɔ sɛi nɛ, kɛ ona mi ni mita shi nɛkɛ, manyɛ wa. Mikɛɛ, gbalamɔ sɛi nɔ nɛ, ŋmɛnɛ miwula, eka mi ekome. No tsɔɔ akɛ afi eshɛ. Dani mikɛ mɔ ni gbala lɛ ta sɛi nɛɛ nɔ baaha nyɛ. Hanima Liberty Industries Ventures ni yakɔ akɛ amɛbaana shika fioo ni amɛkɛkpasa mli yɛ gbalamɔ sɛi nɔ lo. Ŋmɛnɛ shia nɛɛ emli edɔ waa. Hewɔ kaaya he ko, mɛɛ mi miiba. Gbalamɔ sɛi. Ayoma, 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 ayoma. Maŋbii fɛɛ, kpoo kɛkɛ kɔɔyɔɔ miijije yɛ he fɛɛ he. Kpoo kɛkɛ, kpoo kɛkɛ ji daa kɛha mɛi blublu. He fɛɛ he ni oyaa, mɔ fɛɛ mɔ kɛɛ kpoo kɛkɛ. Kpoo kɛkɛ daa, tso shishi fai tamɔ kaka tsofa kɛ ekrokomɛi eyi mli tɔ. Anɔkwa, kɛ eto mli lɛ, oyɔseɔ akɛ onu tsitsitsɛmɛi adaa. Kɛji shia miishɛɛnamɔ loo kpojee mli hu lɛ, no ole akɛ kpoo kɛkɛ feɔ fɛɛ. Shi moŋ, nyɛhaa wɔlea akɛ daa nɛɛ ehiɛ ha yei hɔlɔi kɛ yei fɔyei ni miiha fufɔ, kɛ mɛi ni yeko afii 18. Kɛji otao babaoo he lɛ, obaana amɛsɛɛ gbɛ yɛ Nungua Western Plus Hotel lɛ hiɛ tuuntu, loo Committee 18 abatoɔ jɛmɛ. Obaanyɛ otswa kpaa nɛɛ 0302940292 loo 0302940293. Kpoo kɛkɛ. Osɔmɔtɔ, mikɛɛ shaatɔ, ni otsɔ ni onu, ni daa nɛɛ FDA ekwɛ mli ni amɛye odase akɛ ehi ha gbɔmɛi fɛɛ. Gbalamɔ sɛi. Ayoma, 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 ayoma. Yoo, wɔnyɛmimɛi Ga-Dangme bii fɛɛ, eshɛ shi miba ŋmɛnɛ miyɛ Ga Mashi ni ji wɔ Ga Maŋtsɛ akɛ Stool House, biɛ nɛɛ miyɔɔ. Ni mɛi ni kpasa mi jogbaŋŋ yɛ gbalamɔ sɛi nɔ ji Liberty Industries Ventures, mina amɛkɛba, amɛkɛ kpoo kɛkɛ eba jara nɔ. Hɔmɔwɔ nɛɛ mikɛɛ kaakwɛ eko ee, kaanu nɔ ko ni baawo musu agbo naa, kaanu nɔ ko ni baafite ogbɔmɔtso, enɛ lɛ kaka tsofa. Ga Mashi fɛɛ kɛɛ kpoo kɛkɛ. Ni bo mɛni okɛɛ, bo hu okɛɛ kpoo kɛkɛ. No wɔkɛyeɔ afi nɛɛ jogbaŋŋ. Nɔ ni gbeɔ mli kwraa ji Liberty Industries, amɛ Adukrom nsuo lɛ, afi nɛɛ ni wɔyeɔ nɛɛ, aleee nɔ ejeŋ kɛ oona mɔ ko. Ajɛ maŋsɛɛ aba pii ee, afee nibii pii yɛ maŋ mli. Kɛ oona mɔ ko jogbaŋŋ, hiɛ lɛ nɔ, ekɛ oblayei lɛ, mikɛɛ ebaaje gbɛ ohe mli, ebaawa kpɛŋŋ. No ji mɛni, Adukrom nsuo. Bɔɔ mɔdɛŋ ni otao sɛɛ gbɛ. Kɛ ohe lɛ, kɛɛmɔ Naa Shɔmɛ, mikɛɛ ebaasaa ohe mli. Amɛ fɛɛ amɛyɛ Nungua ni amɛ. Bɔɔ mɔdɛŋ ni yibɔi ni yɔɔ wɔ screen nɛɛ nɔ okɛ amɛ ashara. Ni amɛyibɔi ni amɛkɛtsuɔ nii nɛ 0302940293. Kɛ amɛ ashara. Mɛi ni hiɛ mi enyɔ ji Cute Cat Parlour, daa otsi lɛ amɛ amɛhiɛ mi wig mli. Vinash hu kɛɛ ebaasaa mihiɛ. Mɛi ni saa mi jogbaŋŋ ji Naa Afi Clothings, Joabi Ventures, amɛkɛ mi backdrop kɛ nɔ fɛɛ, Martha hu kɛɛ ebaaha mi sobolo. Shi ŋmɛnɛ mishi ni mita jogbaŋŋ nɛɛ, Ga Maŋtsɛ afi eye yɛ diɛŋtsɛ. Lɛ diɛŋtsɛ ewula mi jogbaŋŋ. Wɔ Ga Maŋtsɛ afi eye, mikɛɛ miŋa bo yɛ he fɛɛ ni oyɔɔ. Miha bo afi, afi aya ni eba nina wɔ. Ŋmɛnɛ miyɛ Ga Maŋtsɛ Stool House ni akɛ nyɛ bɔ ni nyɛle lɛ, afi eshɛ. Hewɔ esa ni wɔgbala nibii amli jogbaŋŋ, koni wɔna akɛ afi yeli lɛ ebua wɔnaa. Hewɔ mibɔ mɔdɛŋ migbala wɔ papa onukpa ko waa, mibata misɛɛ nɛɛ nɔ, ni misɛɛ nɛɛ, kɛ mibakɛ bo bata nɔ, belɛ no tsɔɔ akɛ otsii waa. Wɔ papa kɛ wɔnɔ fɛɛ nɔ ni ji Nii Agyemang Kɛse. Egbɛi ni mɛi le lɛ dani awo lɛ ato lɛ ji Nii Amui the Craft Queen. Nakai, mipapa, wɔha bo afi. Yoo. Afi aya ni eba nina wɔ. Yao. Afi benɛ nɛɛ, otee wɔhiɛ fe nɛkɛ. Yao, yao. Wɔbɔ Kpeleje jɔɔmɔ ee. Yao. Wɔbɔ Kpeleje jɔɔmɔ. Yao. Etɔ bo moŋ. Yao, ntoo. Efee nɔ ko. Wɔhe wɔnyɛ yɔɔ. Nakai. Ofainɛ yoo. Ofainɛ kɛ akɛɛ Hɔmɔwɔ yeli lɛ, ni ji yɛ wɔ Ga Maŋtsɛ, ni ji wɔsɛi shia nɛɛ, ani obaanyɛ ogbala mli fioo oha wɔ? Yoo, Naa Shɔmɛ. Mligbalamɔ kuku akɛni wɔbi lɛ fa ji akɛ, Gamɛi wɔjɛ Elɛ Efi. Nakai. Elɛ Efi lɛ, ajɛ Israel kɛba. Ni Gamɛi hu bafa kɛjɛ Elɛ Efi. Amɛba mli lɛ, hɔmɔ fioo yawo amɛnajiaŋ ateŋ. Shi amɛbashɛ kɛ̃. Ni kɛ akɛɛ aye, akɛ nɔ ko ema hiɛ ni akɛye afi lɛ, belɛ nɔ ko ni ebafeɔ kaimɔ nɔ ko yɛ adesa loo kuu ni ekɔ amɛhe eko amɛwala mli. Nakai. Hɔmɔ ekɛ amɛ wuwa shi waa. Nakai. Hewɔ ni Okpeleje dromɔ naa ni ebashɛ shweshweeshwe lɛ, belɛ ebala akɛ shi esa ni hɔmɔ akaba dɔŋŋ. Belɛ esa ni amɛta shikpɔŋ ni nii yɛ mli. Nakai. Ni akɛ nɔ ni baa nii yɛ mli. Ni amɛdu ŋmaa. Ni abafee kusumii ni sa akɛ nakai bei amli lɛ, wulɔmɛi ji wɔmaŋtsɛmɛi hewɔ. Abatee amɛgbatsu amli ni amɛba amɛsɔle. Amɛna he ko, amɛba shi. Ni amɛdu ŋmaa, ni amɛkpa ŋmaa, ni bɔ ni ŋmaa eba lɛ, amɛmii shɛ amɛhe, ni kɛteke nɔ, ni amɛkɛ obonu gbele naa, ni bafeɔ wɔ ŋmɛnɛŋmɛnɛ, ni kɛ aba shi, ni adu, ni afã. Nɔ ni akɛtsiɔ hoofeemɔ naa, ni afeɔ yɛ Gbese blohuŋ lɛ. Ni ji Odada. Ni ji Odada. Aba, akɛ no bagbele hɔmɔ naa. Ni amɛwo lɛ gbɛ, ejaakɛ miishɛɛ da fe nine, ayi atɔ fe nine, no hewɔ afee mɛni? Awa, akɛfee akɛ awa hɔmɔ ni be ko ni eye amɛ ni eka amɛhiɛ. Jeee eka amɛ, ekpata mɛi komɛi ahiɛ. Ekpata mɛi komɛi ahiɛ. Hɔmɔ wa. No ko amɛwo eyi. No awo lɛ gbɛi akɛ Hɔmɔwɔ. Gbɛi awa hɔmɔ yi. Ni eko akaba dɔŋŋ. Nakai. Nakai. Awa eyi ni hiɛŋmɛi amɔ lɛ. Nakai. Ni ekatsɔ Ga kɛho dɔŋŋ. Amɛsa teŋ kwraa kɛho. Nakai. Kɛ akɛɛ Ga Paramount Stool Jaase ni ji wɔsɛi shia nɛɛ, shiai enyiɛ ni nyɛɔ efeɔ jaase yɛ wɔ stool house nɛɛ? Shiai ejwɛ. Okay. Amugi We. Okay. Abola Piam. Kɛ Taki Kɔmi We. Kɛ Teiko Tsuru We. Shiai ejwɛ. Ni nɛkɛ shiai nɛɛ, emli ajɛɔ. Kɛjɛ biɛ eya biɛ, kɛjɛ biɛ eya biɛ, kɛjɛ biɛ eya biɛ, kɛyashi eba, akɛbaabɔle, akɛhiɛ bɔlemɔ aahu. Kɛyashi beni ŋwɛi baaje shikpɔŋ, ni shikpɔŋ baaje ŋwɛi. Nakai. Ni nɛkɛ shiai nɛɛ mli ajɛɔ ni ataa Ga sɛi nɔ. Shiai nɛɛ mli ajɛɔ ni ayeɔ Ga Jaasetsɛ. Nakai. Shia nɛɛ mli ajɛɔ ni ayeɔ Ga Ajimaŋkɛse kɛ Akropɔŋ. Nti shia ejwɛ fɛɛ. Shia ejwɛ fɛɛ. Hewɔ kɛjɛ biɛ, eya biɛ. Okay. Kɛjɛ biɛ, eya biɛ. Ni ji office holders. Okay. In the Ga State. In the Ga State, okay. Yeah. Ni mabi akɛ shi, yɛ wɔ, namɔ ji mɔ ni pɔtɛɛ ni wɔbaakɛɛ akɛ shi, Ga-Dangme nɛɛ, ahe lɛ awo mli akɛ shi wɔ Ga Maŋtsɛ. Yɛ bo onilee naa. Ni mita shi lɛ, minine, minane, mitsui, mijwɛŋmɔ, fɛɛ fata he ni akɛwo King Tackie Teiko Tsuru ni ji enyɔ nɔ. No hewɔ, nɔ ni obiɔ mi lɛ, mɔ ko kɛ bɛ ko etsɔ etsɛmɛi awe. King Tackie Teiko Tsuru ni ji enyɔ, lɛ ji Ga Maŋtsɛ tuuntu ni ŋmlɛtswaa nɛɛ eta sɛi nɔ ni ekɛmiikpla Ga. Eyiŋtoo kɛ nii fɛɛ, wɔmiiba ŋwɛi kɛ shikpɔŋ ni amɛye amɛbua, ni eyiŋtoo lɛ aba mli, ni Ga akɔ ema kpakpa ebu. Ni tsɔɔ akɛ obɛ mli ni ato klɛŋklɛŋ mɔ. Klɛŋklɛŋ mɔ. Miyɛ mli, shi miyɛ mli fa kɛ fa. Shi bɔ ni afee ni ona akɛ, bɛ enɛ lɛ miyɛ mli pɔtɛɛ. No ha migbala mli mitsɔɔ bo lɛ. Ofainɛ yoo. Kɛ akɛɛ Ga, ni ji wɔ Ga nɛɛ, nɛgbɛ ajieɔ shishi kɛjɛɔ? Abaakɛɛ akɛ shi Ga shikpɔji aahu kɛjɛ Ga Mashi kɛyagbe nɛgbɛ ji Ga Mashi nyɛtsɛ nyɛshikpɔŋ? Ni ji Ga Mashi, ni ji Ga Mashi loo Ga. Ga diɛŋtsɛ, ejieɔ shishi kɛjɛɔ nɛgbɛ kɛyagbeɔ naa yɛ nɛgbɛ? Ejieɔ shishi kɛjɛɔ Obutu kɛyagbe Adaa Shwilao. Ni kɛjɛ kooyigbɛ, bɛ wɔkɛ Ebribi kɛ Akyembii kɛ Fantemɛi ji mɛi ni wɔbaakɛɛ wɔshɛɔ husu. Ofainɛ yoo. Enɛ dani fɛɛ fɔ ni mabi akɛ, wɔ symbol ni ji Ga Maŋtsɛ, enɛ tsɔɔ akɛ shi Ga Maŋtsɛ, nyɛ symbol ni a-use-ɔ nɛ. Apart from Ga Maŋtsɛ, ani maŋ kroko aloo matsɛ lɛ akɛ shia kroko baanyɛ a-use lo? Shia kroko nyɛɛɛ a-use. Shi gbekɛ bibioo ji mi kɛ minaa fɔfɔ sa. Mileee bɔ ni eba lɛ. Shi wɔyinɔ nɛɛ wɔtswa wɔfai shi akɛ kɛ nakutso kɛ nakutso kpe, tɔtɔmɔ baa. Wɔkɛ shia kroko loo weku kroko ni use-ɔ nɛkɛ symbol nɛɛ baana shitamɔ. Bɔ ni afee ni efee symbol ko kɛha Ga-Dangme eyitso lɛ pɛ. Mɛɛ shia nɛkɛ? Shia ni ji Nungua. Nii Nungua. Nii Nungua, ni ji Nungua Maŋtsɛ. Odai Welentsi. Odai Welentsi. Amɛ use-ɔ nɛkɛ symbol nɛɛ. Symbol nɛɛ. Wɔ bianɛ nyɛtao nyɛhe kɛba. Abaata shi yɛ he. Abaata shi yɛ he. Ofainɛ, oha ni minu hewɔ shishi akɛ shi, Hɔmɔwɔ, akɛɛ awa hɔmɔ yi. Lɛɛlɛŋ, ogbala mli otsɔɔ mi he ni ajɛ kɛ he ni abashi bianɛ. Shi tamɔ nibii ahiɛ tsake fioo yɛ Hɔmɔwɔ yeli mli. Mɛni ha nibii ahiɛ tsake fioo yɛ Hɔmɔwɔ yeli mli? Ni tsakemɔ yɛ mɛɛ gbɛ nɔ? Tsakemɔ akɛ shi tsutsu ko lɛ, be ni wɔdara ko mli lɛ, gbekɛ bibioo kwraa ji mi. Kɛ ayashwa nii mba gbe naa. Shi bianɛ akɛ nibii pii efata he. Be fɛɛ be nɛɛ, kɛ nɔ ko ni miishɛɛ yada fe bɔ ni esa ni eda. Nakai. Nakai baa lɛ. Mikɛtoo he. Aje yɛ shɔŋŋ. Nakai. Funny ni. Ni ji gbele. Shi bianɛ kɛ okwɛ, nibii ni akɛkpɛtɛ yarafeemɔ yɛ, eya ŋto. No hewɔ nakai nɔ lɛ baa lɛ yɛ enɛ gbɛfaŋ. Kɛjeee nakai kulɛ, kɛ aba shi ni adu, ni afã, ni ashwie odada, eka mli soronko. Eko, nɔ ko fataaa he. Ekɛ Dantu ejie amɛshwamɔ yɛ mli. Eha Ga otsii enyɔ. Ekɛ Ga hu kutsei kpawo lɛ fɛɛ, ekɛ akpɔtɔ ashwa. Shi haaji, ekɛ haaji yɛlɛ yeli nyiɛ. Shi kɛjɛ no sɛɛ, yɛ kusum tuuntu lɛ, nɔ ko fataaa he dɔŋŋ. Nɔ ko fataaa afi lɛ yeli lɛ he dɔŋŋ. Ni mabi akɛ otsɛ Dantu, mikɛ wɔ Nuumo Dantu, ni ji Lante Djan We maŋtsɛ, yagba sane fioo. Sɛɛ mli lɛ mɛi tsɛŋ toi esa akɛ shi jeee maŋtsɛ shi wulɔmɔ. Te oheɔ nɛkɛ sane nɛɛ ohaa tɛŋŋ? Dantu lɛ, wulɔmɔ ni. Lante Djan We, Sakumɔ We, Kɔɔle We, kɛ Nai We. Fɛɛ amɛyɛ ŋmlɛ kome nɔ. Hewɔ Dantu lɛ, wulɔmɔ ni. Hewɔ jeee maŋtsɛ. Jeee maŋtsɛ. Jeee maŋtsɛ ni. Jeee maŋtsɛ. Okay. Hewɔ bɛ, nɔ ni mɛi wieɔ bɛ nakai ni. Ni oma nɔ mli waa. Ofainɛ, mɛni nibii nɛkɛ akɛshwieɔ gbɛ nɔ dani ajieɔ Hɔmɔwɔ shishi? Tamɔ akɛshwieɔ gbɛ nɔ yɛ. Akɛshwieɔ gbɛ nɔ tamɔ ajieɔ shishi. Akɛ enɛ ba, abaaje shishi yɛ biɛ, akɛ enɛ baaya, dani abaashɛ wɔ Hɔmɔwɔ ni ji Hɔɔ diɛŋtsɛ diɛŋtsɛ nɔ. Nakai ni, tamɔ bɔ ni mitsɛ kusum shia lɛ. Shia lɛ fɛɛ yɛ amɛbe ni amɛkɛfeɔ amɛkusumii ni baatsɔɔ Hɔmɔwɔ yeli lɛ hiɛ. Ŋmaa heshibaa asaa tamɔ kɛ obaadu nii nɛkɛ, obaasaa shikpɔŋ. Nakai. Bɔ ni afee ni kɛ odu lɛ, ohiɛnɔkamɔ aba mli akɛ ebaawo nii babaoo. Asaa shikpɔŋ, no ji shibaa. Nɛkɛ shia ni mitsɛ nɛɛ fɛɛ, amɛ fɛɛ, amɛyɛ be ni ji be ni awoɔ lɛ gbɛi Ju kɛyashi Hɔgbaa. Amɛyɛ mli, amɛyɛ be ni amɛkɛbaa shi. Kɛ aba shi lɛ fɛɛ, mɔ fɛɛ mɔ ba shi gbe naa, dani ajieɔ nidumɔ shishi. Ekɛ be eshwie mli. Ejaakɛ kɛ odu nii lɛ, jeee nɔ ni eba. No ofã. No hewɔ be shwieɔ mli. Ekɛ aje shishi, bɔ ni adu kɛjɛ shishi lɛ, ekɛ aje shishi, ekɛ abɔi fã. Kpokpoi shwamɔ, mɛni krɛdɛɛ shi edamɔ eha? Kpokpoi shwamɔ. Gbekɛ bibioo ji mikɛ na fɔsa. Nakai nɔŋŋ. Shi efeɔ akɛ ŋmaa akɛ mɔ ni kɛ kooloo lɛ ŋɔɔ, ayeee ashiii lɛ. Ŋmaa ni adu yɛ shikpɔŋ. Hewɔ kɛ ewo ni eba, ni ona, ni oye, ni ejɔɔ tsɛŋ mli eshwie lɛ, esa ni okɛ eko ha lɛ. Nakai ji bɔ ni edamɔ shi eha. Ni tsɛmɛi ni wɔshishiu kɛ wɔkakai kɛ hewalɛ ni Akɛduro amɛ ni amɛkɛbakula Ga. He ni amɛtee lɛ, akɛɛ su mli ojɛ, ni su mli oya. No hewɔ tamɔ bɔ ni miwie akɛ, shikpɔŋ ni kwɛ abele lɛ, ni eba, ni efee nɔ, ni wɔye, ni ejɛ wɔtsɛmɛi wɔshwie lɛ, kɛ aha lɛ, nɛkɛ hiimeji nɛɛ lɛ hu lɛ, lɛ hu amɛ amɛgbɛfaŋnɔ hiɔ mli. Ejaakɛ amɛ ni amɛshi duŋ lɛ, shikpɔŋ afɔ amɛ yɛ. Nakai. Yoo. Obɛ ni tsɔɔ akɛ shi kpokpo lɛ hu lɛ, bei komɛi ona akɛ ekomɛi aho eko etsuru kɛye. Ani nɛkɛ etsuru kɛye kɛha yinɔbii lɛ ni bamɔ amɛkase nɔ ko yɛ mli? Mɛni krɛdɛɛ shi eka kɛha? Ofainɛ, enɛ, kɛ oshɛ Naa Ewe loo oshɛ Sakumɔ, koni otsi owo amɛ kame. Shi miba nɛɛ ko yɛ biɛ, etsuru kɛye. Ewɔ, mɛni, oo, enɛ etsuru, enɛ ye. Mikɛɛ, kɛ oshɛ jɛi, koni obi amɛ. Ei, mibaba ojo foi yɛ naa. Dabi, mijo foi yɛ naa. Ofainɛ yoo. Akɛ ŋɔɔ wala. Mɛni ji ŋɔɔ wala? Mɛni krɛdɛɛ shi edamɔ kɛha wɔ Gamɛi? Ŋɔɔ wala. Efeɔ akɛ, kɛ okɛ jo kome. Kɛ kome tete po diɛŋtsɛ ni otee gbɛfaa ni oba. Mɛi ni oshi dani otee lɛ, okpeɔ amɛ fɛɛ, mɛi ni onine baashɛ amɛnɔ, ni obaaha amɛ sɛɛ fɛɛ, ni obaabi shia sane. Nɔ ni sa yaafo lɛ, abaafo. Nɔ ni sa miishɛɛ lɛ, abaanya. Fɛɛ mli lɛ ŋaawoo kɛ nii kɛ agbɛnɛ shidaa kɛha ŋwɛi kɛ shikpɔŋ ni baanyɛ ayi. No hewɔ kɛ okwɛ, ŋɔɔ wala, wiemɔi ni yɔɔ mli lɛ, jɔɔmɔi sɔŋŋ. Nakai. Jɔɔmɔi sɔŋŋ. Ni afi lɛ ajeŋ shi, jeee nyɛmɛi ni nyɛkpe nɛɛ pɛ nyɛjeŋ shi. Nakai. Shi shara tsui shara tɛ. Mɛi komɛi nyɔnyɔɔŋ yɛ mli. Nakai. Abaaba Okpeleji lɛ jɔɔmɔ ni ekɛ amɛ ato he akpa. Nakai. Abaaba shikpɔŋ ni akɛ amɛ yatsɛ mli koni egbele emli, ekamia amɛ. Wɔ mɛi ni wɔyɔɔ wala mli lɛ, ni wɔna wɔhiɛ kɛ̃, wɔkɛ nyam kɛ yijiemɔ baaha Yesu yɛ kpɔmɔ duromɔ yi. Nakai. Ni wɔbaaba amɛdɔŋ amɛdɛŋ wala. Ni amɛmɔmɔ wɔyitsɔi amli. Wɔhiamɔ nibii fɛɛ ni wɔkwɛ loo amɛle akɛ ehe baahia wɔ yɛ afi hee lɛ mli tsɔmɔ. Efee mɛni? Amɛkɛduro wɔ. No ji wɔkpaa ni wɔgbala fɛɛ, ebashwie wɔdɔdɔ naa. Ŋwɛi aye abua wɔ, shikpɔŋ hu aye abua wɔ. Kɛ abi wɔ shi lɛ, akɛɛ wɔyɛ. Ejaakɛ afi lɛ shishijee lɛ, jeee wɔ pɛ. Shi mɛi komɛi eshi duŋ. Hewɔ wɔ mɛi ni wɔyɔɔ, wɔha ni ale akɛ, kɛ abi wɔ shi lɛ, akɛɛ wɔyɛ. Hewɔ ŋɔɔ wala. Method. Canticle lɛ eko kɛɛ, agoo atamɛi, agoo awomɛi. Tswa omanye aba, tswa omanye aba, tswa omanye aba. Atamɛi kɛ awomɛi ni yɔɔ wɔmaŋ nɛɛ mli. Nyɛbua wɔ Ga Hɔmɔwɔ yeli ŋamɔ kusum toi. Gamɛi afi ni amɛyeɔ daa afi ji akɛ amɛtsɔɔ amɛwekumɛi kɛkpeɔ, ni amɛŋɔ nɛkɛ ŋamɔ nɛɛ. Amɛha amɛhe. Tswa omanye aba, tswa omanye aba, tswa omanye aba. Afi naa kpe wɔ, gbi kpaanyɔ anina wɔ. Bɔ ni ani. Nakai. Ɛhɛɛ. Hewɔ jɔɔmɔi sɔŋŋ kɛ miishɛɛ sɔŋŋ ji Ga Ŋɔɔwala ni ji gbi klɛŋklɛŋ ni bafeɔ Hɔgbaa klɛŋklɛŋ yɛ kpɔtɔmɔ kɛ shwamɔ sɛɛ. Yoo, wɔnyɛmimɛi Ghanabii, bo diɛŋtsɛ ona akɛ wɔsɛɛ emli edɔ. Wɔ papa ekɛ wɔ miigba sane jogbaŋŋ. Shi Hamaya Liberty Industries Ventures ni miyaye jara fioo. Mikɛɛ kaya eko shi kɛ ole kusum lɛ, ŋmɛnɛ ta shi atsɔse bo. Mɛni miiba? Maŋbii fɛɛ, kpoo kɛkɛ kɔɔyɔɔ miijije yɛ he fɛɛ he. Kpoo kɛkɛ, kpoo kɛkɛ ji daa kɛha mɛi blublu. He fɛɛ he ni oyaa, mɔ fɛɛ mɔ kɛɛ kpoo kɛkɛ. Kpoo kɛkɛ daa, tso shishi fai tamɔ kaka tsofa kɛ ekrokomɛi eyi mli tɔ. Anɔkwa, kɛ eto mli lɛ, oyɔɔ akɛ onu tsitsitsɛmɛi adaa. Kɛji shia miishɛɛnamɔ loo kpojee mli hu lɛ, no ole akɛ kpoo kɛkɛ feɔ fɛɛ. Shi moŋ, nyɛhaa wɔle akɛ daa nɛɛ ehiɛ ha yei hɔlɔi kɛ yei fɔyei ni miiha fufɔ, kɛ mɛi ni yeko afii 18. Kɛji otao babaoo he lɛ, obaana amɛsɛɛgbɛ yɛ Nungua Western Plus Hotel lɛ hiɛ tuuntu, loo Committee 18 abatoɔ jɛmɛ. Obaanyɛ otswa kpaa nɛɛ 0302940292 loo 0302940293. Kpoo kɛkɛ. Osɔmɔtɔ, mikɛɛ shaatɔ, ni otsɔ ni onu, ni daa nɛɛ FDA ekwɛ mli ni amɛye odase akɛ ehi ha gbɔmɛi fɛɛ. Yoo, wɔnyɛmimɛi Ghanabii, bianɛ Gbalamɔ sɛɛ wɔkɛɛ Ghanabii, mɛni ota shi ofeɔ, kɛ ojarayeli aba ee, kɛ ojarayeli aba, shi Gbalamɔ sɛɛ wɔyɛ season kroko mli ni mɛi ba ni, aba ni, aba ni. Mɛni ota shi ofeɔ, ni ashɔ mɛi kɛ mamɔ mli lɛ, tsutsu minyɛ mli. Kɛba ee, Gamɛi, nyɛwa ni wɔ fɛɛ wɔya wɔhiɛ. Enɛ wɔtsɛ wɔnɔ, bɔ ni wɔnyɛmimɛi krokomɛi asho sa nɔ ejegbɛ egbɛ ni eŋɔɔ waa. Akɛ ekomefeemɔ nɔ mli hewalɛ yɔɔ, nyɛ fɛɛ nyɛkɛ hewalɛ aba pia mli ee, ni wɔya wɔhiɛ jogbaŋŋ. Ŋmɛnɛ wɔyɛ Ga Maŋtsɛ sɛi shia ni wɔkɛ wɔ papa kɛ wɔnɔ fɛɛ nɔ Nii Agyemang Kɛse ni ji etɛ nɔ miigba sane yɛ biɛ nɛɛ. Miba, be ni wɔbaaya, sane fioo ko ba miyitso mli ni miitao mabi bo. Akɛ wɔ, ni ji wɔ symbol ni ma biɛ nɛɛ fɛɛ nɛɛ. Mabi akɛ, ani mligbalamɔ ko yɛ he jogbaŋŋ lo? Yoo, symbol lɛ, shwuɔ kɛ adowa. Nakai. Shwuɔ, mɛni krɛdɛɛ shi eka eha wɔ? Shwuɔ, edamɔ shi kɛha Ghana nɛɛ, wɔyɛ bianɛ regions efee 16. No hewɔ shwuɔ nɛɛ, edamɔ shi kɛha 15 regions. Nti 15. 15. Ni adowa, edamɔ shi kɛha one region ni bafeɔ Greater Accra. Ni ji capital lɛ, Ghana capital lɛ. Ghana capital lɛ, lɛ edamɔ adowa nɔ. Ee, bɛ ni tsɔɔ akɛ shi, shwuɔ Ghana maŋ muu fɛɛ, shi dɛ, wɔ Ga nɔ, no ji wɔ adowa. Ejaakɛ Ga ji capital lɛ. Ɛhɛɛ. Ewa amɛyɛ wɔ shishi. Aloo te mligbalamɔ tamɔ tɛŋŋ? Kɛ capital yɛ. The seat of government. The seat of government. Wɔfee krokomɛi yɛ nɔ fɛɛ nɔ mli. Nakai. Ejaakɛ tamɔ bɔ ni owie, kɛ otao IGP lɛ, biɛ eyɔɔ. Kɛ otao president lɛ, biɛ eyɔɔ. Otao ministers lɛ, biɛ eyɔɔ. Parliament House lɛ, fɛɛ yɛ biɛ. Fɛɛ yɛ biɛ. Hewɔ automatic, kɛ okɛɛ eyɛ Ga shishi lɛ, Owie jogbaŋŋ. Nakai. Wɔmaŋ krokomɛi biɛ, kɛ afã gbɛ po aya maŋsɛɛ po, wɔshikpɔŋ nɔ abata plane mli naa. Kɛ otsɔ biɛ oya. Obɛ hegbɛ. Obɛ hegbɛ kwraa, nɛgbɛ oyaatsɔ ni oya. Nakai. Hewɔ bɛ ni tsɔɔ akɛ shi, bɛ wɔsɔnɔ. Nakai. Ɛhɛɛ. Akɛ Twimɛi amɛda ni amɛsɔ wiemɔ ko akɛ, Ɔsono kuntaŋ. Adowa ni pɛni. Bɔ ni amɛ, da kɔkɔɔkɔ. Kɔkɔɔkɔ. Nilee kɛ nɔ fɛɛ nɔ, enɔ fa fe krokomɛi fɛɛ. Kɔkɔɔkɔ ni 10. Lɛ ji nilelɔ. Ani Ga jɔ? Ga, kɛ obɔ toi shi eto naa lɛ tɛŋŋ? Oo, ni ba nɛɛ mɔ ko efeko mi nɔ ko yɛ biɛ. Aya fɛɛ jogbaŋŋ. Ona akɛ shi Ga ejɔ kɛmiiba. Ga ejɔ kɛmiiba. Kɛjɛ baafee afii 3 nɛɛ. Kɛ aye afi lɛ, onu akɛ basabasa ko tamɔ tsutsu. Nyɛmɔmɔa nyɛbii amli yɛ. Nakai yɔɔ biɛ dɛŋ. Oo, ni ba nɛɛ moŋ minako nakai. Nakai. Ni gbi ni abaakpɔtɔ ashwa. Ni obaana akɛ Ga ejɔ. Nyɛsɛɛ afi lɛ ni aye lɛ, mɛi komɛi kɛɛ Ga nakai afi lɛ ni abaaye lɛ, Latɛ baajɛ ŋwɛi ni ebaagbee shi. Bɔ fɛɛ bɔ ni abaafee, no amɛkɛɛ amralo lɛ akɛ ekaha aye afi lɛ, afi lɛ. Ni wɔtswa wɔfai shi akɛ, jeee wɔbuuu amralo lɛ, shi wɔkusum ni, ni wɔkusum lɛ gbɛjianɔtoo yɛ he. Kɛ afi ko ni ayeee, ja afii 7. Kɛ ni abaanyɛ aye. Nakai. Kɛ afi, ŋkɛto he akɛ kɛ afi nɛɛ ni ehiii yeli, ja afii 7 sɛɛ. Kɛ ni abaanyɛ aye ekoŋŋ. Mɛni hewɔ? Nakai ji kusum lɛ. Bɔ ni afee ni akɛ hiɛdɔɔ ni sa atsu he nii ni dani aye. Ni nakai gbi lɛ, ŋwɛi tsɔɔ ehewalɛ, shikpɔŋ tsɔɔ ehewalɛ. Police Operational Commander Kwesi Fori, atika soja kɛ polisi. Kɛ oya ni ofɔ nane lɛ, kɛ oyafã lɛ jogbaŋŋ, otɛɛɛ okutsonyo nane sɛɛ. Shi obaatɛ policenyo aloo sojanyo nane sɛɛ. Shi nakai gbi lɛ ŋwɛi tsɔɔ ehewalɛ, shikpɔŋ tsɔɔ ehewalɛ. Ni amɛfee ekome, ni amɛkɛbaa kusum lɛ yi. Mibi Kwesi Fori akɛ, Kwesi, tɛtɛ, ekɛɛ oo, nyɛlaka wɔ, nyɛlaka wɔ, nyɛlaka wɔ, ni nyɛ yɛ yara ya. Shi bɔ ni awie wɔ, as Regional Operational Commander, sane ni mitsɛ mahi, ni mafee sure akɛ gidigidi, kɛ mɔ ni okɛ gidigidi ba, akɛ gidigidi baakpee bo, ni abaajie bo yɛ mli sɔkɛɛ kɛyato kɛ agbe naa, ni abaaŋmɔ ohe. Shi ni miba nɛɛ, tamɔ nɔ ni miyɛ holiday. Ni mikɛɛ ewɔ court lɛ, mɛni report obaŋma, how many pages? Ekɛɛ one paragraph pɛ ebaaŋma. Ni tsɔɔ akɛ bɔ ni ekpa gbɛ jeee nakai ebana lɛ. Bɔ ni awie nii kɛ nii lɛ, ebaaa lɛ nakai kpɛ. Namɛi wo nakai shi lɛ? Mɛi ni hu kɛɛ kɛ amɛyeko Ga Maŋtsɛ, baaye Ga Maŋtsɛ. Ni Ga, abɔ Ga, mɛi baye Ga nɔ aahu. Dani wɔtoo fui nɛɛ, eshɛ wɔnɔ. Mabi sane ko akɛ shi, mikɛ wɔ papa ni ji wɔ Nuumo Akwaa Mensah yagba sane be ko ni ekɛɛ Teiko Tsuru We ha Ga ajɔ. Ani too mɔ sane yɛ mli oha tɛŋŋ? Adesai, yeee muu kɛbɔɔɔ shi. Emuyeli lɛ yɛ wɔ Nuŋtsɔ Yesu Kristo pɛ mli. No hewɔ nɔ fɛɛ nɔ ni adesa baafee lɛ, shi baaba he. Tsofa ni afeɔ nɛɛ, akɛmiitsa, afee ni akɛtsa hela. Shi baa he. Mɔ ko kɛ yɛ kɛ kɔ ehiɔ lɛ, mɔ ko yɛ kɛ kɔ, eyawoɔ hela kroko ebafata emomo lɛ he. No hewɔ akɛni shi bɛ adesa he lɛ, shi yɔɔ adesa he lɛ, nibii komɛi baaba. Ni kɛ oyɛ sɛɛ loo oyɛ mli lɛ, kɛ okuntaabuu yaja, ekɛ mɔ fɛɛ mɔ nɔkpaa gbee. Shi kɛ okuntaabuu lɛ yajaaa, ekɛ mɔ fɛɛ mɔ nɔkpaa gbee. Kulɛ, Abola Pian ji mɛi ni sane, he ni sa ni ajɛ ni ata sɛi nɔ bianɛ. Shi ni be lɛ shɛ ni wɔtsɛ Nii Amugi shi duŋ, Joe Blankson batsɔ mli kɛho. Jaase lɛ ta shi ni afã dã akɛ akɛha Abola Pian mli akɛ sɛi wulu lɛ, enɔ efee vacant. No hewɔ amɛta loofɔbi ko kɛba ni atsu ehe nii ni akɛ lɛ ata sɛi nɔ akɛ Ga Maŋtsɛ. Amɛfamɔ mɛi etɛ. Mɔ ko mli lɛ, amɛwo lɛ Taki Obli ni bafee, atsɛɔ lɛ Ayitey Canada. Mɔ ko mli atsɛɔ lɛ Kojo Okai. Mɔ ko mli atsɛɔ lɛ Van Dorf. Mɛi etɛ fɛɛ jɛ Abola Pian. Abola Pian. Van Dorf lɛ, ni ebana gbɛjianɔtoo lɛ nɔ, ekɛɛ enyɛɛɛ, hewɔ lɛ eyi shi dani bɔɔl sɛɛ fã. Bɛ ebashɛ Kojo Okai kɛ Ayitey Canada. Jaase lɛ yɛ form vetting committee. Shia ni fã. Shi jaase lɛ wɔ ni ekpa. No hewɔ esa ni jaase akwɛ Ga kɛ Ghana, bɔ ni afee ni gbɛhe ni Adowa adamɔ, mɔ fɛɛ mɔ ni abaawo lɛ Ga Maŋtsɛ, edamɔ he, etamɔ he ni Adowa adamɔ. Shi mɛi enyɔ, Ayitey Canada kɛ Kojo Okai, nibii komɛi ni ataoɔ yɛ amɛhe lɛ, akɛ kɛ oba ni onu akɛ agbele radio, ni akɛ Ga Maŋtsɛ ko ha speech. Bɔ ni otaoɔ ni onu gbee kɛ hewalɛ ni yɔɔ sɛɛ kɛ nii lɛ, ekafee akɛ obaama ohiɛ shi. Shi esa ni owo otso nɔ. Owo ofɛɛ otsitsi. Tsitsi ojogbaŋŋ. Ejaakɛ o Ga Maŋtsɛ wie. Nibii ni yafeɔ enɛɛmɛi titri lɛ, ayanaaa yɛ amɛdɛŋ. Ni tsɔɔ akɛ shi bɛ amɛshia, amɛsako amɛhe kɛha Ga Maŋtsɛ yeli. Ni gbɛjianɔtoo ni yɔɔ jaase lɛ mli ji, kɛ shia ko naa shɛ nakai shia, ni amɛnaaa mɔ ko akpa, akɔ lɛ akɛ amɛsako amɛhe. No hewɔ abaateke amɛ. Ni aya shia. Ni aya shia kroko. Ejaakɛ okɛɛ shia ejwɛ. Nakai hewɔ shia ni kɛ ojɛ Abola Pian nɔ, oya Teiko Tsuru We. Ni ji ni atee Teiko Tsuru We, ana kwɛ abaaya shia kroko. Ekɛɛ atee shia kroko. Be ni abaaya abaaba hu lɛ, akɛ eko eba. Eko esɛɛ he. ni ehi fe fɛɛ, ekaamɔ mi. Ani mɛi enyɔ amɛnu amɛhewɔ shishi? Mɛi enyɔ, amɛhewɔ, ni ji mɛi enyɔ, ni ji mɛi enyɔ ni shwɛ ni, bɔ ni ataoɔ ni ana. Mɛi enyɔ ni shwɛ. Mɔ kome wulu eyaja. Mɔ kome lɛ hu ajɛ shia mli ni aŋmala jaase lɛ wuji akɛ mɔ ejɛ shia akɛ nɛ. Shi nɔtsɛmɛi yɛ nɔtsɛmɛi. Shiabii yɛ shiabii. Kɛ aye nii yɛ shia ni asumɔɔ, tɔkpaa mli ni eja aha amɛ eko. Ni tsɔɔ akɛ amɛjɛɛɛ mli pipiipi. Ekɛɛ amɛjɛɛɛ mli pipiipi, mɛni hewɔ atsɛ egbɛi agbɛi? Efeɔ akɛ no eyafee amɛshia. Sane. Shi wɔ mɛi ni wɔbaa-vet lɛ, bɛ eshwɛ wɔ. Koni wɔbɔ mɔdɛŋ akɛ ekaba lɛ akɛ wɔbaawo tiga lɛ wɔyoo. Ni wɔkata akɔŋ wɔyoo kolo naa. Mɛni ebaana? Enaaa nɔ ko nɔ ko. Ni wɔkɛjɛ shia pɔtɛɛ. Bɛ shia tsɛmɛi baapia bo. Ni amɛkɛ bo baatsu nii, ni abaawo bo ŋaa. Ni omaŋtsɛyeli lɛ aye emuu. Aye emuu. Loo esɔ. Ni akɛba Teiko Tsuru We. Ni akɛba Teiko Tsuru We. He ni ana fɛɛ akɛ daa naa fã, eyashɛ jɛmɛ po. Ni amɛbakɛ wɔ, wɔtsɛ ni ta nɔ nɛɛ. Ni ji King Tackie Teiko Tsuru. Ni ji King Tackie Teiko Tsuru. Ni wɔna nakai, wɔbamia nibii amli ni bɔ ni wɔtaoɔ ni wɔna, ni wɔna lɛ jogbaŋŋ. Ni eje fɛɛ etsɔɔ wɔ. Ni wɔbɛ mɛni eshɔ, esa ni wɔfi hao. Ni wɔpia lɛ. Ni eta sɛi nɔ. Tamɔ bɔ ni eta nɔ nɛɛ. Ni omanyeyeli aba Ga. Ni wɔshwako wɔhe. Shi daa wɔkɛbaa Okpeleje kɛ shikpɔŋ. Ni yɛ be ko mli lɛ, tsakemɔ, ni ji tsakemɔ oti lɛ, akɛɛ kɛ akpo ahiɛ, ni okɛ ona, ni akpo naa shi, ni ona, ni atsi ashwie hu, ni okɛ ona, bɛ shwilafo ji. Ntswa ni manyɛ aba. Yoo, wɔbaabi akɛ shi, afi nɛɛ, ni tsɔɔ akɛ, ohe King Tackie Teiko Tsuru owo mli. Eyɛ mli momo. Eyɛ mli momo. Bo ohe lɛ owo mli. Nakai. Ojogbaŋŋ. Nakai. Okay. Afi nɛɛ mɛɛ nibii nɛkɛ ekɛshwie gbɛ nɔ akɛ ekɛbaaye Hɔmɔwɔ ni toiŋjɔlɛ aba? Ga Mashi bii fɛɛ miibi. Yoo. Nibii ni ekɛshwie gbɛ nɔ. Ebɔ mɔdɛŋ. Mɛi ni ekɔ amɛhe eko yɛ Ga fɛɛ, ekɛ amɛ fɛɛ etara shi. Ekɛ traditional council lɛ tara shi. Kɛ mɛi krokomɛi, ekpakpa kɛ efɔŋji fɛɛ. Ekpakpa lɛ fioo ji mɛi ni amɛsɛŋ kɛ amɛmusuŋ hewɔ, eŋmɛ amɛ gbɛ ni amɛhe amɛwo mli. Shi mɛi ni eshwɛ, amɛyi fa fe amɛ. Ni tsutsu po, ebɛ lɛ nɛkɛ, ni ji nyɛsɛɛ afi lɛ, ebɛ lɛ nɛkɛ. Shi bianɛ, amɛna akɛ gbekɛ bibioo kɛ naa fɔfɔ sa. Shi tsɛmɛi ni kɛ lɛ badro Ga. Ni wɔtsɛmɛi hiɛ he sɛɛ kpɛŋŋ. Ni amɛna akɛ tsɛmɛi eto amɛjwɛŋmɔ akɛ Mɔ ni obaatsi King Tackie Teiko Tsuru gbɛi, abaatsi bo agboi shi. Yoo, mpa. Afi nɛɛ, Ga Mashi fɛɛ miikwɛ bo, hewɔ kwɛmɔ camera mli oha mi. Wo amɛ ŋaa ni oha amɛ afi sane ni okɛshiɔ amɛ. Ga Mashi fɛɛ. Yoo. Minyɛmimɛi Gamɛi. Minyɛmimɛi maŋtsɛmɛi, mitsɛmɛi maŋtsɛmɛi. Ablade kɛ odehei fɛɛ, miiba nyɛ dɛŋ manye. Mi Nii Amui, ni nyɛle mi akɛ The Graft, ni migbɛi nɛɛ. Nyɛwo mi Nii Agyemang Kɛse, ni mibafee divisional head yɛ Ga sɛi. Mikwɛɔ nyɛnaji ateŋ, miikpa nyɛ fai. Miikpa nyɛ fai ni nɔ ko afee mi, afee nyɛ. Shi moŋ miikpa nyɛ fai koni nyɛkɔ nyɛmli ŋɔɔ ni wɔyinɔ nɛɛ, Ga nɔ ni naa naa fɛɛ, wɔ fɛɛ wɔmli ŋɔɔ ni eba mli, bɔ ni afee ni wɔbii ni wɔbaashi yɛ wɔsɛɛ ekaba lɛ akɛ, kɛ wɔ wɔnaaa naa, bɛ mɛni amɛbaana? Bɛ Ga nyɔɔŋ enyɔ, ni kɛ enyɔ, bɛ wɔyinɔ nɛɛ mikɛ nyɛ ji mɛi ni abaashwa. Hewɔ nyɛmlia ŋɔɔ ni afee ekome kɛ ŋaawoo kɛ shifimɔ ni akɛpia King Tackie Teiko Tsuru, bɔ ni afee ni eyiŋtoo lɛ ekɛfata nyɛnɔ he lɛ, koni akɛkula Ga, ni Ga aya shɛshɛ oo. Mɔ fɛɛ mɔ emansɔ tsɔɔ dade lɛ, etsa shi ni efu. Ejaakɛ mansɔ tsɔɔ dade lɛ, ekɛ shwelemɔ baa. Shi ŋmɔfeemɔ dade lɛ, no kɛ ŋmaa kɛ nii baa. Bɔ ni afee wɔ oblantai lɛ, kɛ wɔ Ga wiemɔ ni nyɔɔ, ni kɔlɔ eŋmɛ ehiɛ akɛ, ashi akwɛŋ, ashi abele. Sulɔi fo nakai fɔ aya abonsam lɛ, ni amɛkɛɛ Ga alaaje lɛ. Hiɛmɛiji atsi lɛ amɛshwie. Ŋmɛnɛ ji gbi etɛ, Hɔgbaa ni ho nɛɛ. Akɛni afee akɛ Ga wiemɔ agbe wɔ. Oblantai ni kɛ amɛhe wo mli ni amɛtee Fante maŋ nɛɛ nɔ. Languages, School of Languages. Yɛ Winneba. Yɛ Winneba. Ajɛjɛ dowɔ mɛi Gamɛi ni tee kase Ga wiemɔ lɛ, ni Ga tsɔɔlɔi lɛ ye afa ni akɛgbɛ amɛ awo school sɛɛ. Aje amɛdɛŋ wui yɛ school lɛ, ni abatswa Tackie Teiko Tsuru toi ŋmɛ. Ŋmɛ shika yɔɔ, ŋmɛ nibii yɔɔ, ni aloo nibii, ni akɛpia amɛ, akɛwo amɛ hewalɛ. Hɔgbaa nɛɛ, amɛtsu kɛba. Amɛfamɔ amɛ onukpai fɛɛ kɛba sɛi shia nɛɛ. Ni amɛbada shi. Ni amɛbɔ amaniɛ nɔ ni yaa nɔ yɛ jɛi. Nɔ ni King Tackie Teiko Tsuru kɛ jaase lɛ fee lɛ, kɛ wɔtsɛ lɛ fee lɛ, egbɛ eshwa. Hewɔ maji krokomɛi anɔ ni amɛmiitao ni amɛwiemɔ ahe shi kɛ nii lɛ, amɛbɔi nibii truulumɔ, kɛ amɛwebii ni yɔɔ jɛi ni mikase nii lɛ, amɛbɔi truulumɔ, amɛbabɔ amaniɛ, no hewɔ amɛkɛɛ, lolo lɛ, Oliver Twist ask for more. Enɛ hewɔ, King Tackie Teiko Tsuru eyakpa adeka kpo, tamɔ kpamɔ adeka. Ni ebɔi nibii lɛ kɛmiiwo. Ni kɛkɛ shɛ jɛi, ebaafee nɔkwɛmɔ ena eha mɛi krokomɛi. Tamɔ bɔ ni ekɛ fioo tee ni esɔ amɛhiɛ. Amɛ amɛwo amɛtee lɛ. No hewɔ miiba Ga Tɛte kɛ Tɛtɛ. Nakai yinɔ ebii lɛ hu nɔ agbe ya amɛ afi nɛɛ. Nakai amɛbi akɛ amɛyi fa. Ni mabi akɛ amɛyi enyiɛ. Amɛyi 83. Ni amɛkɛɛ lolo lɛ, amɛmiitao oblahii kɛ oblayei ni baasumɔ ni amɛkase Ga, ni amɛkɔ enɔ degree, ni amɛbawa, ejaakɛ nitsumɔ da fe paafoi lɛ. No hewɔ, biɛ be ko mli lɛ, nyɛbaanu ni abaafã awo kɔɔyɔɔ mli. Bɔ ni afee, kɛ ehiii kwraa kɛ otee loo ba, bo onine baatsɛ ko tsɛ, otsɛ Ataa kɛ onyɛ Awo, ni amɛya amɛba, ogbɛnaa nitsumɔ akɛ, be nɛɛ mli lɛ, oha amɛniji ateke amɛtsɛ, obaanyɛ otsu. Yoo. Ofainɛ afi nɛɛ, wɔyinɔ ebii lɛ, miitao ni owo amɛ ŋaa oha mi. Yoo. Bɔ ni amɛbaaye afi lɛ aha, ni shramɔ aloo nɔ ko naagba ko akaba, hewɔ ofainɛ wo amɛ ŋaa oha mi. Yoo, minyɛmi Oblantai. Ŋmɛnɛ ji gbi etɛ nɛɛ, kɛ nyɛbaakwɛ, nuumo ni akɛ Ghana flɔtɔ fɛɛ wo edɛŋ, ni kɛ ekwɛ mli lɛ, ni etsɔɔ nɔ ni sa ni ejie lɛ kpo, ni baahi aha Ghana maŋ, ni baafee wɔ president, His Excellency Nana Addo Dankwa Akufo-Addo. Eba Tɛli nɔ. Ni ebatsɔɔ he ni musuɛfo ahela ni eba nɛɛ, he ni ekwɔ kɛshɛ, kɛ nibii ni efeɔ. Ni ebatsɔɔ gbɛ nɔ ni abaatsɔ, ni kɛ ehiii kwraa, kɛ efamɔ enaji ekpaa ekpaa, ebaafamɔ lɛ enyɔ enyɔ. Koni mɛi ni shwieɔ shi lɛ, ni amɛnɔ agba, agbɔ, kɛ ehiii kwraa, afee mɛni, esa afo. Enɛ hewɔ, Ga maŋtsɛmɛi, kɛ maŋtsɛmɛi, kɛ ɔdɛŋ, kɛ ablade fɛɛ ni he baaba afi nɛɛ Hɔmɔwɔ yeli kɛ nishwamɔ mli lɛ, amɛto gbɛjianɔ akɛ hiɛmɛi ajie nɛkɛ kusum nɛɛ yɛ mli, nishwamɔ nɛɛ yɛ mli. Yoo. Hewɔ be ni abaakɛ ajɔɔ Mashi lɛ sɛɛ kɛ nii ni aba, be ni abaaba, agbe naa. Kɛ oya yara ni otee ni akɛɛ kɛtrɛ etswa shi egbele. Bɛ bo obaayɔɔ shia. Bo obaayɔɔ shia. Ekɛɛ afee tamɔ henaabuamɔ ni kɛtsɛŋemɔ hela nɛɛ baafee nii nɛɛ ni ebaagbɛ shwa. Ni wɔkua nyɛnaji ateŋ. Wɔmiiba wala wɔha nyɛ. Amen. Nyɛbɔa mɔdɛŋ. Mɔ fɛɛ mɔ kɛ ebaahi kwraa, sɔŋ obu naa. Nakai tsui ŋaa gidigidi, basabasa kɛ nii. Nyɛfɔa nyɛwoa ŋshɔ amli. Shi moŋ, loo ko ni abaaye, akaye eko. Ni kɛ eye lɛ, ni adesa ye lɛ, ni ebaafee tsɛŋemɔ, nakai subaŋ baatsɛŋe mɔ ni baaye lɛ, ni ebaaba lɛ akɛ nakai subaŋ ni ataoɔ ni elaaje lɛ, elaaje. Wɔmiikpa nyɛ fai. Wɔmiikpa nyɛ fai. Nyɛyiwaladɔŋŋ. Yoo. Akɛ agbo aye. Nakai. Agbo aye. Nakai. Yoo, mipapa, oyiwaladɔŋŋ. Kɛjɛ Joabi Ventures, kɛ wɔ mɛi ni sponsor wɔ, amɛkɛɛ mɔ fɛɛ mɔ ni kɛbaana sanegbaa, amɛkɛ nibii fioo ewo mli. Hewɔ nuumo, mini wɔha bo afi. Yoo. Afi aya ni eba nina wɔ. Yoo. Ofainɛ oyiwaladɔŋŋ. Yoo. Yoo, wɔnyɛmimɛi Ghanabii, nyɛnyɛmi yoo Naa Shɔmɛ, kɛ miiye afi yɛ Ga Maŋtsɛ Stool House, ni ji sɛi shia. Ni bɔ ni nyɛle lɛ, wɔ papa kɛ wɔ nɔ fɛɛ nɔ kɛ wɔ egba sane. Ni yinɔ ebi yɛ akɛ, afi nɛɛ hela fɔŋ kɛ hela gbonyo ni ebatswa wɔ jo nɛɛ shi, wɔheɔ wɔyeɔ akɛ Okplejeŋ baawo lɛ eyawo eko, ni wɔhe ajɔ wɔ. Kusum lɛ eyɛ daa, afiyeli lɛ eyɛ daa. Shi moŋ, hela ni etswa wɔ jo nɛɛ, akɛ mɔ fɛɛ mɔ asɔ ebui anaa, ni nyɛye ni kɛ oye hu lɛ, akɛ mɛni, nibii ni akɛshwie gbɛ nɔ, bɔ mɔdɛŋ ni oye nɔ. Akɛ fɔ bɛŋ, onaabu kɛ ohi naa, ogugɔ naa, face mask kɛwo jɛmɛ, ni okɛ sanitizer. He ni mɛi ebua amɛhe naa yɛ, kaaya jɛmɛ, ejaakɛ hela eyɛ. Wɔbaaŋɔ shidaa kpele wɔha wɔ papa kɛ wɔ nɔ fɛɛ nɔ ji Nii Agyemang Kɛse, ni ji etɛ yɛ wɔ Ga Mashi, ni ji wɔ Ga Maŋtsɛ sɛi shia nɛɛ. Miiha Gamɛi fɛɛ afi, afi aya ni eba nina wɔ. Afi benɛ nɛɛ Okplejeŋ efee wɔ dromɔ, ni wɔtee wɔhiɛ fe nɛkɛ. Wala ee wala, wɔmiiba wala. Kɛjɛ wɔ Ga Maŋtsɛ sɛi shia nɛɛ, nyɛnyɛmi yoo Naa Shɔmɛ nɛ, team lɛ fɛɛ, wɔ mami kɛ wɔ nɔ fɛɛ nɔ, Naa Kɔkɔi ni ji wɔ producer. Mɔ ni saa mihiɛ, mɛi ni amɛhiɛ mi fɛɛ, Nii Asokroja ni eyɔɔ UK lɛ ehiɛ mi jogbaŋŋ. Nyɛnyɛmi yoo Naa Shɔmɛ nɛ, mikɛɛ midamɔ amɛnajiaŋ wɔha nyɛ fɛɛ afi, afi. Team Glamɔ sɛi kɛɛ wɔha Ga Mashi fɛɛ afi oo afi, afi aya ni eba nina wɔ. Kɛ Okplejeŋ kpa, ŋmɛnɛ otsi hu efee be ko, nyɛkɛ shia kwɛmɔ jurɔ. Glamɔ sɛi.